Salambo se fulufā. O le winga o le amionga e amioleanga, ma le usu pese o le salamo a tawita. Ua whai ifo le tangata valea I lona loto, e le ai se atua. Ua leanga lava I lātou. Ua inosia lātou a amionga. E le ai se tasi wa miolelei. Olo o sila mai e ova mai le langi. I le whanau a tangata. Ina ia sila fia pe ai se tasi wa poto. Se ua saili I le atua. Ua lātou alo ese umalava. Ua leanga whaatasi I lātou. E le ai se tasi wa miolelei. E le ai lava se tasi. E le o iloa ea I lātou umalava o e whai a mioleanga. O loo aina I lātou lo nuu. E pei ona lātou wa ai mea e ai. Ua lātou le vala au I a Yehova. Ua mata tau tele I lātou I lea mea. Awa o I le tupulanga o e a miotonu le atua. Ua outau whaamaina le filifilinga a le ua puapua ngaina. Awa o lona malu o Yehova lea. Fia iloa se na te au maia mai siona le whaolatanga o Israelu. Pe a whaafo isia mai e Yehova le tawhea ngalo nanu. Ona oli ai lea o Iakopo. E fia ai Israelu.